Нэһилиэкпит күндү кэрэ аҥардарын, бука барыгытын бу бүгүҥҥү үүммүт сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан аан дойду кэрэ аҥардарын күнүнэн олохтоох дьаһалта уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ Ылсыбыккыт ыпса турдун, туппуккут тупса турдун, санаабыккыт сатаннын, кытаанах доруобуйаны, дьоллоох-соргулаах олоҕу! Күндү нэһилиэкпит кэрэ аҥардарын, коллегаларбын уонна тапталлаах кэргэммин, эбээбитин уонна кырачаан кыыспын бу кэлбит сааскы бырааһынньыгынан аан дойду дьахталлар күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолун, доруобай буолун уонна хаһан да хомойор диэни билимэн. Күндү нэһилиэгим кэрэ аҥаардарын, далбар хотуттарын, эдьиийдэрин, ийэлэрин, эбээлэрин, балтыларын барыгытын бу сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Эһиги баар буолаҥҥыт халлааҥҥа күн тыгар, эһиги баар буолаҥҥыт хонууга сибэкки тэтэрэр. Эһиги баар буолаҥҥыт дьиэҕэ оҕо күлэр, эһиги баар буолаҥҥыт тулабыт тупсар киэйкэйэр. Баҕарабын эһиэхэ мэлдьи ыраас халлааны, баҕа санааҕыт туолуутун, доруобуйаны дьиэ кэргэттэргитигэр. Баай байылыат олоҕу барыгытыгар табылыннын, оҕолоргут, сиэннэргит тапталларынан угуттанан өссө да уһун олоҕу дьоллоох буолуҥ, күндү кэрэ аҥаардарым. Барыгытын бырааһынньыгынан, уһун үйэлээх буолун, дьоллоох буолун! Бу үүммүт сааскы күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбытын, кэрэ аҥаардарбытын аан дойдутааҕы дьахталлар күннэринэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Күндү түһаныыр ийэлэрбитин, эбээлэрбитин, кийииттэрбитин, саҥастарбытын, балтыларбытын, эдьиийдэрбитин, чуолаан маамабытын, оҕобутун Анжелинаны итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! 8 марта – женщин праздник. Прекрасный день их красоты. Желаю дней чудесных, разных, пусть все сбываются мечты. Пусть, пусть солнце дарит теплоту, пусть счастье окружает вас. Пусть сердце помнит доброту, не исчезает пусть блеск глаз. Күндү кэрэ аҥардары бу сааскы бырааһынньыгынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэ бу аан дойдуга баар саамай кэрэни, саамай күндүнү, кытаанах доруобуйаны уонна ийэбин уонна таптыыр ойохпун, кыыспын итиитик-истинник бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин. Биир дойдулаахтарбын бу кэлэн иһэр дьахталлар күннэринэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибин уонна оттон саамай главнайа буоллахха хаһан даҕаны кыалдьыман, дьоллоох буолун, доруобай буолун уонна бу ийэбин, эбээбин, эдьиийдэрбин оттон эҕэрдэлиибин чугас дьоммун. Женский день, 8 марта. Поздравление принес. Вы достойны бриллиантов миллиона алых роз. Пусть душа поет от счастья, а в глазах сияет свет. Пусть удача и надежда будут с вами много лет. Два. Күндү нэһилиэкпит кэрэ аҥаардарын, коллегаларбын, бу кэлбит аан дойду дьахталларын күнүнэн ити истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын улахан ситиһиини үлэҕитигэр, дьоллоох буолун. Кэрэ аҥаардар күннэрэ!